Hey, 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 hey! Chopathon don land for Kaduna o! You sabi chop, you sabi chop, you sabi chop? Okay! Sproson Radio and Television don bring opportunity for you to come showcase your chop chop level. To qualify for the Chopathon, make you download our Prozion Radio and TV app. Then you come subscribe for our YouTube channel for Prozion RTV. You come screenshot your subscription, come send am to us for our WhatsApp number wey na 08097991989. Make I take the number again, 08097991989. We go come invite the first 15 people wey send their screenshots come our studios, make dem come battle with our own legend. Prozion RTV Chopathon experience. You sabi chop, you sabi chop, okay now. Today, we get five eggs and half chicken. Five eggs and half chicken. Na all rounder dey here and Maazi. That is Igbo man with Yoruba man. Two of them wan do this competition. Five eggs, half chicken. And we expect make una finish am in 5 minutes time. Go. Una no go dey tell them o. Go, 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 go. Maazi, Maazi, Make una no throw away the food. Maazi. No throw away the food. The one wey dey table, you go pack and chop. That thing na Maazi dey win o. Oh. Oya now, make we dey see now. They no even wan talk anything. All of them too serious. They too serious. Na Maazi dey win. That's why I wan choke o. See water, If you need water, water dey o. Water dey. Make we open the water for una. You don't want to water fill in belle now. 4 minutes left. Hey. Try. All round, I know. They sabi fight each other chop, but now you see say they no fit talk. Ah, Maazi. Talk go cause delay now. Maazi is winning. E be like say tears dey comot for Yes, you can do it. Water dey o. 3 minutes left. Building tension. Ah ah, make una dey cheer them up na. Ah ah, make una dey cheer them up. Give them some energy, some vibes. You can do it. Yes. Ah. You don see where person dey chop food dey cry. Yes, it's moving. It's Yes, the food is going, it's moving. Literally evil. 2 minutes left. It's moving, yes. Wow. Una no dey clap for them. Ah ah. When they reach 20 minutes now, now when they reach, why you go begin count down from 30? When you reach 30, it's 29, right? Drink water, see water o. If una need water, you are free to drink water. Drink water. No outputs, only inputs. Let's say all rounder confused. Him dey look, him dey look, him dey look Mazi own. Make see wetin him don chop. This is a competition going on. Watch them. 30 seconds left. Oh no! Time to count down. 30 seconds. Three, four. No, for 29. Ah, you don add for them be that so. Oga. Okay. Wow, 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 wow. Oh my God. That's 15, 14, 13, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. All right. None of them finish. So now, if you say you finish am now, nobody don win now. None of them don even go far. So now, no, we no get any gift for any of una now. No winner. No winner. No winner. I win am o. You no chop anything here o. See challenge here. But people wan check. Mazi Ijegalu ate quite a lot. All rounder. But if you look at the two contestants now, the face of all rounder, he cannot even swallow, and tears is coming out of his eye. He cannot even talk. But man, yeah, this. Well, to our judge, what is your final? To our judge, come and give us your final scores based on your observation of this chopathon. Well, my observation now be say Mazi try, and then all rounder. If I wan score all rounder, I for give am 50, and if I wan score Mazi, I go give am 70, because all rounder dey even cry, tears dey comot for him eye. But Mazi strong, you know say Mazi just dey carry on dey go, and Mazi don eat more than all rounder. Hey, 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 hey! Chopathon don land for Kaduna o! You sabi chop, you sabi chop, you sabi chop? Okay! Sprosion Radio and Television don bring opportunity for you to come showcase your chop chop level. To qualify for the Chopathon, make you download our Prosion Radio and TV app. Then you come subscribe for our YouTube channel for Prosion RTV. You come screenshot your subscription, come send am to us for our WhatsApp number wey na 080 97 99 19 89. Make I take the number again, 080 97 99 19 89. We go come invite the first 15 people wey send their screenshots come our studios, make dem come battle with our own legend. Prosion RTV Chopathon experience. You sabi chop, you sabi chop, okay now.